Hei hopsti kõik discgolfi sõbrad, olen tagasi ja teeme järgmist ketta ülevaadet, seekord ilmselgelt eesti keeles ja vaatame, mida teeb kastaplastis Stahl. Stahli lennunumbrid iseenesest on ametlikult 9, 4, 0 ja 3 käes. Tundub ta selline mõnus. G1 plastik on siiamaani kogu aeg kastaplassi poolt täitsa adekvaatne olnud. Ei näe põhjust, vihmaga on Bergi puhul väikesed probleemid olnud, kuid ei midagi hullu. Profiililt, nagu me siit näeme, on täitsa okei kujuga, selles suhtes, et ei ole liiga lame ega liiga kuplis ja see annabki käes sellise mõnusa tunde. Lähim ketas, millega ma Stahli saan võrrelda, on minu sisse kuulunud Vulture. Selle lennunumbrid on 10, 5, 0 ja 2, ehk siis numbrite järgi peaks lendama kaugemale ja see peaks lendama sirgemini. Seega võib-olla Stahl on natukene parem selliste kukkuvate visete jaoks, kuid ennem kui me selle juurde liigume, vaatame, kui kaugele need mul lendavad. Tuul on otse vastu, mis annab ideaalse näite meile, kuidas need kettad lendavad, sellepärast sellised kettad sa tahad alati kasutada vastutuules ja seda me just tahamegi. Nagu ikka, viskan esimesena Vulture'it ja hakkan vaatama, kaugele nad lendavad. Vulture'i vise tuli natukene põõsa taha, see on natukene kaugemal kui teised ja 80 meetrit, mis ei ole üldse halb. Nii, nagu näeme, üks tal on seal, teine meil siin otse all, seisame selle peal ja 76 meetrit. Järgmisena tahame kindlasti näha, kuidas on lennutrajektoor iseenesest. Sellepärast, et distantsi viskame, siis me seda väga hästi ei näe. Need olid mul ilusad flati visked, aga see nurk sealt me ei anna videopildis mingit vastust. Sellepärast olengi siia tulnud, meil on ilus taust ja need kettad peaksid väga hästi näha olema. Vaatame, kuidas nad lendavad flatilt. Nagu me nägime, siis see ketas tegelikult on kange nii, nagu need numbrid lubavad. Et Fade 3 toimib nii, nagu ta peaks toimima. Ja teine vise oli ka muidugi Stahliga, kuna mul on 2 ketast, siis jäin pivotingi ajal natukene rohututi taha kinni. Ei saanud viset lõpuni teha, aga lennu järgi oli näha, et ta tahab ikkagi kange olla. Nii, proovime nüüd Heiseris visata. Jah, siin on väikene tagant tuul, aga üllatavalt siin fairway peale see tuul ei jõua, sellepärast, et ta tuleb kusagilt sealtpoolt ja siinpool on hästi palju puid ees, mis seda tuule liikumist takistavad. Nii et me näeme, kuidas see Heiseris tegelikult lendab. See läks otse korvi suunas. Mis me siit siis nüüd õppisime? Heiseris lendas ta väga ilusti. Lennu lõpus oli näha, et tema kangus, ta sai võitu ja sukeldus veel rohkem maasse, mis aga omaette on väga hea, sellepärast, et kui ta nii teeb, siis ta järelt ei põrka kuskile. Nii nagu me nägime. Nii, ja nüüd peame proovima, kuidas Heiseris lendab. Sama nurk, veidi muutsime asendist ja kaamera nurka. Let's go! Need 2 viset ei olnud nii head, kui ma tahaksin Heiseri testimiseks. Heiser viskeda on minu nõrkus, vabandust. Nii et proovime uuesti.
siit saime vastuse kätte, et nad on minu jaoks päris kanged kettad. Et kas ta nüüd Anhaisete vistajate jaoks hea on, ma arvan, et on, sellepärast et kangus on temast piisavalt ja ilmselt saab sedasi distantsi ka juurde. Mina ei üritanud hetkel distantsi visata, vaid korvi alla saada, aga sellise ilusa ussiga. Lennud on nüüd selged. Me teame, et ta lendab mul sirgelt flatilt visates kuskil 75 meetrit. Ma tean, et ta feidib päris palju ja ma tean, et Anheuseris mul on teda raske kontrollida, sest ta on päris kange ja samas ma tean, et kui ta maha kukub, ta ei, tänu sellele, et ta kange on, ta ei põrka kaugele. Seega, kus kohas seda kasutada? Ma arvan, et vaatame seda Respo 6. rajal, mis on siis siinsamas ning nagu me näeme, see suur puu tahab meid palju segada. Kui ma viskan selle ülesse, siis peaks ilusti kukkuma korvi alla. Mul on 2 ketast. Vaatame, kas õnnestub. See läks nüüd natukene laialt, aga tegi täpselt seda, mida me tahame. Kas see nüüd on hea? Esimene ketas maandus siia. Nagu me näeme, distants oli väga hea, sest viskasin sealt poolt. Aga lihtsalt liiga laialt. Teine vise, mis oli palju parema joonega, jäi lihtsalt lühikeseks. Seega minu sisemine sportlane ei taha asu anda ja proovime uuesti. No, nüüd ma proovisin liiga kitsalt. See peaks olema. See peaks olema. Lähen vaatame. Väga ilusa tulemuse sain, kuna ma olen täitsa korvi all. Proovime siis nüüd sisse ka saada ja putime stolliga. Teeme nii, et seda esimest korda ei juhtunud. Nagu me nägime, siis see teine vise oli päris hea ja ketas tegi täpselt seda, mida pidi tegema. Ilusti ülesse, kuna lühike korv ja kukkus isegi korvist natuke pikemaks, aga väga hea tulemus ja ketas toimis ideaalselt. Aga mis ma sellest ketast nüüd arvan? Vaatamegi ja räägime ka sellest, kus kohast sa saad seda endale. Mis ma siis kokkuvõtteks öelda oskan? Käes on super mugav, üllatavalt mugav ja võib-olla isegi parem kui Discrafti Z-plastik, sest mulle selline pehmus millegipärast on alati meeldinud. Sellise kuiva ilmaga on hea gripi, märja ilmaga ma tean, et G1 läheb natukene libedaks, et sa pead kuivatamisega natukene rohkem vaeva nägema, aga kui sa niisama mängimas käid ja suurtel turniiridel käi, siis see ei oma mingisugust tähtsust, sellepärast et suurtel turniiridel on see just kõige olulisem, sest siis sul ei ole valida, kas sa mängid vihmaga või ei mängi vihmaga. Kus seda endale osta saab? Loomulikult Tuule Discgolfist. Nad on nii head ja kindlasti anna meile ka discount koodi, mida sa näed ilusti ekraani peal. Samamoodi ühe nendest ketastest ma loosin välja, siis kõiki oma Patreoni toetajate peal. Kuidas Patreoniga liituda saab, leiab ilusti lingi selle video kirjeldusest. Ja antud hetkel ma loosin seda ainult Eestis. Kui tuleb hästi palju Patreoni liitujaid, siis ühel hetkel hakkame neid loosimisi oluliselt tihedamini tegema, sellepärast et asja mõte ongi see, et saaks neid kettaid ära anda. Ja nüüd kõige põnevam küsimus on see, kas see läheb mulle kotti. Ma arvan, et tänase seisuga see mulle kotti ei maandu. See tähendab see, kes Patreonis selle endale loosiga saab, tema saab ise valida, kumma ta endale valib. Siit on ühelt kleeps tagant ära kadunud, aga mõlemad on täiesti uued. Täpselt nii palju visked on sellega tehtud, kui siit sellest videost nägid. Vastu puud nad ei ole käinud.
vastu maad on muidugi loomulikult käinud, aga see ju teame, kettale liiga ei tee. Seega täiesti tuituvad kettad, ise saad valida kumma saart ja kuu lõpus juba näeme. See, kes võitis eelmise video ketta, seda näeb ainult Patreoni keskkonnast. Aitäh, et vaatasite. Võtke endale ketas ligi, sellepärast, et ketas on hea. Mul on sissekulunud Vulture on juba olemas ja ma arvan, ma teen nendega samas asju sellega. See on ketas, on kangem, kahtlemata ja teatud kohtades kindlasti parem, aga Vulture teeb sama töö mul ära, siis ma ei hakka seda ketas kulutama. Aga see-eest on see mul väga hea backup ketas. Järgmise korrani, have a beautiful day ja näeme!